Гьел тӀарикъаталъул устарзабаз тӀухьдузда хъвалеб ккула: буцӀцӀуца гӀадан чӀвала, гӀадатаз дин чӀунтула, дуниялалъ гуккарасда ахират кӀучун тула, Аллагь хӀалимлъанагӀан лъай гьечӀев жагьиллъула, жагьлу гӀемерлъанагӀан гӀакълу гьечӀев вуххула абун. Нилъеда бихьула, жакъа нилъ гӀадатаз риччалеб гьечӀеблъи, я Аллагьасе нилъеца букӀине кколеб куцалъ лагълъи гьабизе, гьединанго нилъер рукъуб бугеб хъизан-агьлуялъе, лъималазе битӀараб куцалъ тарбия кьеялъеги. Гьелъ рукъ гӀуцӀизе кканани, тӀуцебесеб эргаялда дин къварагӀула. Ва динги гӀоларо, берцинаб тӀабигӀат букӀизе ккула гӀелму-лъайгун цадахъ бугеб. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб ккула: «إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه», – абун. Нужехъе вачӀидал чи, ай нужеда тӀамун тарал, яц йигониги, яс йигониги, гьей кьейин абун, нуж жиндир диналдаги разияв, гьелда къулъун чӀечӀо, ай жиндир тӀабигӀаталдаги разияв абун. Щецин-цин чи вукӀине бегьула динияб сурат жинца гьабулевлъун, амма рекӀелъ батӀаяб жиндир бугев. Гъос гъоб хӀакъ гьаби жиндир берцинал тӀабигӀатаздалъун, жиндир берцинаб хьвадиялдалъун нужеца гьесие кьейила. КьечӀунани ракьалда фитна букӀизе бугин абун. Жакъа къуялъ Дагъистан букӀа, Кавказ букӀа, гӀаммаб куцалъ бусурбаби рукӀа, гьезда гьуркьуб улеб фасалъи ккула нилъеца гӀарамахалъ яс кьунгутӀиги, ва гьединанго жинца гӀарамахалъ васасе яс ячунгутӀиги. Жакъа нилъеца ячулей гӀаданалъе возрастги хал гьабулеб бугунани, ростги хал гьабулеб бугунани, долъие цинги батӀа-батӀиял рукӀине кколел стандарталги хал гьарулел ругунани, ахирасеб бакӀалда гурунани, диналъул миллатги гьабулеб гьечӀунани, гъо стандартал данде ккезегӀан нилъер гӀулухъаби чӀужу ячичӀого хутӀиларищ? Гьединанго нилъер ясал ригьнаде инчӀогоги хутӀиларищ? Цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис нилъее хӀакълъиларищ? Нужеца динги тӀабигӀатги берцинав чи вачӀидал гьесие кье, кьечӀуни фитна букӀинин абураб, нилъелъ фитна гьечӀого букӀинищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда абулелдасан ккола, чӀужугӀадан ункъо жоялъе гӀоло жий ячулин абун. Гьей жий ячулила жиндир буцӀцӀиялъе гӀологи, берцинлъиялъе гӀологи, насабалъе гӀологи, диналъе гӀологи, дуца дин бугей ячейин абун. Нилъер жакъа гьеб дин бу бищун ахиралда хал гьабулеб жо. Неца цо-цоязда цӀехула лъимал щалин ругелин абун. Гъоз абула, кӀиго васги цо ясги абун. Неца гъозда абула, Аллагьас нужее иман бугев, гӀарац бугев дурц кьегийин абун. Гъов гӀарац бугесул магӀна щейилеб лъалищин дуда? Лъаларин абула гъос. Гъов гӀарац бугев гьечӀунани, чӀужуялъул истихара бачӀуларин гъосие гъо яс кьезе, гурищха? Цинги истихара бачӀуларин. Гьаб заман буго гӀажаибго нилъ исламалдаса рикӀкӀалъулел ругел заман. Загьиралда нилъеда нилъго диналъулъ ругин кканиги, амма рекӀелъ нилъер батӀаяб батулеб заман. Нилъеда лъазе ккола, диналъ гурони амру-иш нухда бачуларелъ. Гьеб лъазе кколеб жо. ГӀелмуги букӀине ккола хъизан гьабулев чиясулъ. Индонезиялда абула, 170 процент разводазул букӀанила цо заманалъ. ГӀалимзабаз хал гьабунила щибдай гьабила гьалъие абун, цинги гъол рачӀанила хъизан гьабулев васасеги, руссасе улей ясалъеги, рос-лъадиялда хурхарал лъабго-ункъо моцӀалъ гъозие курсал гьаризе. Гьединаб малъа-хъвай гьабураб заманиялъ 70 проценталдаса 25 проценталде рещтӀанила разводазул иш. Нужеца хал гьабе, шагьарабахъ ругел имамзабазда цӀехе магьари лъезе кинал чи рачӀулел абун. Чанги чи рачӀула шагьадатцин бицӀизе лъаларел. Жакъа къуялъ гьел чи нилъеда гьоркьор рукӀине бегьилищ, вацалха? Чанги чи ратула, чӀужугун данделъараб заманиялъ фаризаяб чурдеялъул ният гьабичӀого 10, 15, 20 сон аралгиха. Гьеб кинабго ккола жагьиллъи, жагьиллъиялда тӀад балеб жо буго магӀнавияб хъирисги, магӀнавияб фасалъиги, фитнаги. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца жакъа васаз яс ячулей йигонани хал гьабула бечелъи. Хал гьабула диплом щиб гъолъул бугеб, кий гъой хӀалтӀулей йигей, берцинай йигищ гъой, гьечӀищ гъой абун. Гъой ясалъ васасулги хал гьабула, машина бугищ гъосул, секция бугищ гъосул шагьаралда, зарплата кигӀан бугеб гъосул, гьелда релълъарал цоги-цогидал гъолъги рукӀула хал гьабулел жал. Нилъеда бихьула исламалъул тарихалда жаниб гьеб букӀинчӀеблъи. ХӀакъикъаталда, эбел-инсуца кьураб бакӀалде ясги улаан, эбел-инсуца абурей гӀадан васасги ячулаан, ва гьедин букӀана баракат рос-лъадиялда гьоркьоб. Жакъасеб къуялъ умумуздаги цӀехечӀунани, тухум-кьибилалдаги дандбачӀунани, интернеталдасан чӀужуги ячун дойгун дос гӀемер заман балар. Нижедаго цебе цуяс абулеб буго, гъосул вацасул васасе чӀужу къварагӀараб заманиялъ чӀужу ячиялъул бицулаго дуца ургъел тейила, бокьанагӀан интернеталдасан щулел рагӀулила эл руччаби, гъосда ккун гъо вайберсалдасан къайи гӀадинан рачулел чин гъо руччабилан. Гурищха? Цуяс инсуда цӀехула, эменила дуца жиндие тарбия кида кьураб абун. Гъос абула, дур эбел ячизегӀанго цебе кьунила, дур эбел ялагьулаго жинда гӀемераб гъинги бихьанин абун. Гьеб букӀана цебе нилъер умумуз гьабулеб букӀараб жо, шагьват-лаззаталда нахъинчӀого, гӀакълу-лъаялда нахъулан. КӀиго жо бу, жакъасеб къуялъ гӀадамазда бичӀчӀизеги лъазе кколеб, гьеб жо лъанани гӀадамазул иш нухда кколеб. ТӀоцебесеб ккола бетӀералда сквозняк бугел шагьваталъ мехтарал гӀолохъаби, гӀолохъанаб заманиялъ умумузда нахърилълъи, малъараб гьаби. КӀиабилебги буго, дол умумул херлъараб заманиялъ, жодор доб гӀакълуги ссун ккараб жал херлъараб заманиялъ, тату хвараб заманиялъ, дол умумулги лъималазухъ гӀенеккулеллъун жал рукӀи. Жал лъугьинчӀого рукӀине жодор чурхуда кӀолареб хӀалтӀаби гьарун, захӀмалъи бихьизабун, лъималазе жодоца захӀмалъиги гьирги тӀад гьабулездасан. Гьеб кӀиябго жо гӀадамазда бичӀчӀараб заманиялъ кинабго амру-иш нухда кколеб гӀадат букӀула. Жагьиллъи гьеб ккола бищун кӀудияб жо. Нижеего цуяс бицулеб ккола, жиндие чӀужу къварагӀидал цуяй лъугьанила живгун хъвадаризе интернеталдасан. Хадуб жинда лъанила гъой руссасдайги гӀадан йикӀи. Жинца гъолда кӀал байдал, гъолъ абунила жиндир руссасул кӀиабилей чӀужу йигин, досие квешезе къварагӀун букӀани жиндие руссасе ине, досдаги йигеб хӀалалъха. ХӀакъикъаталда гьеб ккола жагьиллъи, гьеб кинабго букӀула Аллагьасукьа хӀинкъичӀеб заманиялъ. Аллагьасукьа хӀинкъараб заманиялъ руссасдаги лъала жинца кьезе кколел хӀукъукъал, чӀужуялдаги лъала жинца кьезе кколел хӀукъукъал Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвавухъе: «ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف». Гъозда тӀад бугеб киниги гъозие кьезеги кколел хӀукъукъал ругин абунха. Гьел хӀукъукъал цоцае кьезе кколел лъазе кканани щиб къварагӀулеб? Иман къварагӀула, вацал. Гьелъ абулеб ккола лъикӀал чагӀаз тӀухьдузда жаниб, иманалъул нуралъ керен цӀечӀесул капкал рихьун хадур пахьал раккула, рихьун гӀадамал лъан чара хварав дир гӀадат буго билълъун къалмиде чучейилан мух. Гьелъ нилъ жакъасеб къуялъ бусурбаби руго гӀаммаб куцалъ абухъе, амма иман бусурбабазулъ букӀараб анани, нилъее Аллагьасул рахъалдаса миллиардлъун ругел бусурбабазе насру, кумек букӀизе букӀана, Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «وكان حقا علينا نصر المؤمنين» абун, ай жинда хӀакъаблъун, жинца жинда тӀадаблъун гьабунила муъминзабазе жинца квербакъин абух. Нилъее жакъа къварагӀараб буго исламалдасан иманалде рачӀизе. Гьеб иманалде чи вачӀизе кканани, инсанасе гӀубудият жиндие хӀасуллъизе ккола, жинда жив Аллагьасул лагъ вукӀи лъазе ккола, цинги гьев инсан жив гӀадинасев инсанасда тӀад чӀухӀулар. Хъулухъалдалъун букӀа, я динияб, я дунявияб цӀарудалъун букӀа, яги гӀарцудалъун вукӀа, дов вукӀула, жив метер гурев жакъа хвезе вугев киниги Аллагьасда цеве хӀисаб-суалалъе чӀулев чиясда релълъун. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее гӀаммаб куцалъ къварагӀаралдасан, гьеб мехалъ рос-лъадиялда гьуркьубги иш битӀула. Гьеб мехалъ дов бахӀарав гьавулев заманиялъ наркотический таблеткаги къурчӀун, кеп гӀуркьалда вачӀуларо бахӀаралда аскӀове. Гъой бахӀарайги жий уларо парикмахерскиялде 100 батӀаяб лакги речӀчӀизабун, анкьица гуреб муцӀаз черх-чури, каки-чури букӀулареб, чанго аза-азар кьун прическаби гьаризе. Гьеб мехалъ цинги эбел-инсуца гъой яс кьула, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа, ГӀали асхӀабасе кьураб киниги, щибго жо жиндир букӀичӀев магьариялъе лъезе, жинцаго кьураб къулден доб щейила лъулареб абун, къулден лъураб магьариялъе цинги тӀалаб гьабуларо долъ шагьаралда секция букӀизе, рекӀулеб импортный машина букӀине, долъ тӀалаб гьабула иман. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан кинабниги проблема, гьеб ккола нилъ ресалда рукӀихъ. Нилъер умумузе щвечӀеб гӀарац нилъее щве, рахӀат нилъее щве, ясалъе къунчӀезе букьунгутӀи, васасда рукъ нухда бачизе лъангутӀи, жал-жалазул жал чӀухӀизе жо букӀи, гьай цуялъул хъулухъ, дов цуясул гӀарац, гьелда релълъараб цуги-цугидаб, цинги кӀиго хӀелеко цо бакӀалда хӀебтӀилищха, хӀебтӀуларухъ. Гьелъ биххула рукъ ахиралда. Гьеб нилъеда лъазеги жакъа бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан разводал ине руго, семьяби риххизе руго, телефоналда жанив эменги вугони къасе-къад чӀечӀого, эбелги йигони телефоналда жанир, гьарурал лъималги русун яслиялде щвезарулел ругонани, щиб доз кколеб, щиб дозда дуба малъулеб халги гьабулеб гьечӀунани, щал дозул гӀелихъ. Цо дир гьалмагъ вуго. Дос цебегӀанго санабаз нижее бицана, жив вас яслиялде щвезавизе улаго, кӀиго гурони лъимер букӀичӀебазул дов заманиялъ. ГьитӀинав васас абунила жинда: «Дадайин, дуца гьал нуецаго хьихьуларел жал щейин гьарурал?» абунха. Нуецаго хьихьулареха, ниж щейин гьарурал абун битӀараб гьечӀищха, вацалха? Гьелъ нилъеца гъол хьихьулареб махалъ рехъен гъозул гьабизе бегьилищ? Аллагьасда цебе жавабчилъи кьезе ккеларищ? Бищун кӀудияб мунагь абула къиямасеб къоялъ махӀшаралде чи вахъи, хъизан-агьлуги жинца жагьилго тун, гъозда малъизе кколах. Гьелъ гъоб рукъ гӀуцӀулаго иманалда гӀуцӀизе ккола гъоб рукъ. Аллагьасукьа хӀинкъиялда гӀуцӀизе ккола гъоб рукъ. Абу ХӀанифа имамасул инсуца гъосул эбел ячараб киниги Аллагьасукьа хӀинкъарех. Гьеб мехалъ гъоб рукъалъул кьватӀел рехулар. Гьеб лъикӀал чагӀаз хъвалеб байтазда жаниб: «Салул гухӀда кьучӀ тӀамун тӀад рарал хъулбуздаса, хъорщги ракӀ чӀараб гьечӀищ чӀабаралда гьабураб, къвакӀараб бакӀалда гьабураб, гьуруца залимаб гъветӀ, кӀудияб гъветӀ кьурун бахъун рехула, кьалбал лъураб бакӀалда ракь тамаха бугони». Ракь букӀине ккола рукъ гӀуцӀулеб чияс жиб къвакӀараб иманалъул почваялда тӀад жиб гьабураб. Гьанже жив-живас цӀехеха нилъеца гьединаб гьабулищин абун. Васасе чӀужу ячулаго, васасул рахъги гьаглъула, яс кьулаго, ясалъул рахъги гьаглъула. Неца васасе хъизан гьабулаго бахӀара ячана, рукъуе маркӀачӀу как ахӀизе бащдаб сагӀат хутӀарама. Гьеб бащдаб сагӀаталъги руччабаз гьабулеб жо бихьарама дида ккана, цоги вас вукӀарав анани бугулидаса хадуй ячизе йикӀани, бичӀчӀулеб гури. Бугулидаса хадуйха. Нижеда цебе буго Хасавюрталда банкетный зал. Гьеб бакӀалда гьарулелщинал жал рихьараб заманаялъ, гьундир хвезарулелщинал гӀарцалги рихьараб заманаялъ, гьаб процессалда улеб бугунани нилъер гӀолохъаби 45-йилъ рахула цо заманаялъ. Дун гьитӀина махалъ, 20 сон барав чи, 21 сон барав чияс хъизан гьабичӀони тӀадехун гьев чи херавлъун рикӀкӀулан, нужеда чӀехӀиязда гьеб лъалах. Анкь-анкь, микь-микь лъимер рукъубги букӀулан, цо-цо рукъур хӀебтӀунги рукӀана гъол. Жакъа щенилъ эменги, эбелги, васги нусги цо минаялда хӀебтӀуларел, щенилъ рукӀун пунцӀарал шаразул мисалалдах. Руржанхъун гуни чӀеларилан лъугьараб. Руржанхъун гуроних. Гьелъ дие гъов цо разодазул гӀемер ургъел букӀуларо, ургъел букӀула дие сундул, гъоб гьуркьуса лъимер бугеб заманаялъ, гъоб лъимер ятимлъун хутӀулеб букӀиялъ. Гьелъ гьедун абуниги мекъса ккеларо, развод гьабизегӀан, гьеб лъимер ятимлъизегӀан нижеда ккола чанги эбел-эмен хвего лъикӀаб букӀани гъов лъимад. Щайин абунани, эбел-эмен хварамаха дов лъимер ятим букӀула, дов лъимер тухумалъго кверги бахъулеб, кумекги гьабулеб. Эбел-эменги ратӀалъун гьуркьу дов лъимер хутӀараб заманаялъ, доб ятимлъиялъул гурхӀелги щоларо доб лъимаде, эбел-инсул цолъун рекъун гьабураб гурхӀелги щоларо, кӀиялдасанго доб махӀрумлъула, бичӀчӀулеб гури. Гьелъ неца кидаго абулали гӀадамал, нуж ратӀалъулатани лъимер гьабизегӀан ратӀалъе, гӀажаибаб жо гьечӀищ, ункъо лъимер гьабун хадур ратӀалъула. Ункъо лъимер гьабизегӀан ричӀчӀизе ккеларищ кӀиго чи цоцада? Жинди букьухъе цо иш улеб, жинда букьухъе цо иш улеб бихьичӀеб маха ункъогӀаги гӀезабулев авги кинав? Асулги бетӀер букӀизе ккеларищ? Киниги гъоб ункъо лъимер гьабураб махалъ, лъималазе гӀологӀаги чӀужу къунчӀулей гьечӀони, авгӀаги къунчӀазе ккеларищ, гъозул гӀумру гӀадада хвечӀого букӀине, гьебгӀаги гьабизе ккеларищ, вацал? Гьеб буго жакъа хӀакъикъаталда ракӀунтараб масъалах, ракӀунтараб масъалах, ракӀунтараб масъала. Цинги гьеб буго нилъ жинде цӀудурго рукӀизе кколеб жугих, жакъа нилъехъ балагьараб заманаялъ нилъер хӀал нилъеда батула, доб жагьилияб заманаялъ букӀаралдаса расги батӀияб гьечӀеб куцалъ. Жагьилияб заманаялъ, нуца халабе, жагьилияб заманаялъ букӀараб тӀабигӀат цӀалулеб маха, нилъер гӀумруялъухъги балагьараб маха, нилъедаги доздаги гьоркьоб батӀалъи щиб бугеб? Лъида ккелебан, Дагъистаналъул агьлу бетаби гьарулеб заманиялъ банкетный залахъ вальсал гьарулел рукӀинин абунха. Вальсал гьарулел рукӀинин абунха. Хадижатица радияллагьу гӀанхаялъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам тӀалаб гьавуна жиндие, аварагасдасаги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасаги загьиралда къурайшазда гьоркьов авторитет бугев, цоги-цоги цинги халкъда щиб бугев, тӀалаб гьабизе ресги бегьулев вукӀун жинца МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам тӀалаб гьавун. Ще тӀалаб гьавурав? Жиндир ялги бусун индал, жиндир цинги лагъас Майсаратица гъолда бициялъ кинал тӀабигӀатал гъосулъ ругел абун. Кинав гъов бужилъи бугев абун, аманат хал гьабун. Жакъасеб къуялъ нилъер ясаз аманат хал гьабун, бужилъи, дин хал гьабун васал тӀалаб гьарулищ? Гьединанго васаз ясалги нич хал гьабун тӀалаб гьарулищ? Гьединанго ШугӀайб гӀалайгьиссаламасул ясалъ инсуда щибилан абураб, Муса гӀалайгьиссалам жиндихъе ахӀизе гъол ритӀараб заманиялъ, гъо ясалъ инсуда абулеб бу, дуцайила эмен гъов ажирлъун ккейила, قالت إحداهما يا أبت استأجره, дуца гъов ажирлъун кквейила, дуего хӀалтӀизе кквейила, إن خير من استأجرت, дуца ижараялъе кколезул бищунго лъияв, القوي الأمين, къуватги бугев, аманатги бугев, къуват бугев абун чӀечӀо. Жакъа нилъ чӀула киниги фигура бугей, фигура бугев, прическа берцинав, кьунсру ритӀарав, кьунсру ретӀарай, пудра бахарав, бахичӀев, гьанже васазги гъо пудраби рахулел ругелха. Гъодин абичӀо, القوي الأمين. Къуватав, иман бугев гъосие кьезеги кьуна ШугӀайб гӀалайгьиссаламас жиндир яс. Гьелъ рос-лъадиялда гьоркьоб взаимопонимание букӀизе ккола. Росасда унтараб чӀужуялдаги унтулеб гьечӀони, чӀужуялда унтараб росасдаги унтулеб гьечӀунани, гьеб кӀиябго цо лага кколаро, гьеб кӀиябго лага бу батӀа-батӀияб жиб къуйдаса къуйде рикӀкӀалъизе бугеб. ЧӀужу йикӀизе ккола хӀакъикъи чӀужу, росасда тӀад бугеб захӀмалъи жинда аскӀов гьечӀониги рекӀеда чувствовать гьабулех. Диналъул вацги батӀалъи гьечӀо, диналъул вацги гьединав вукӀизе ккола. Цо черх гӀадинасел хӀадисазда бицухъе, кӀалалъ бицун гурехъав, цоцал хӀал цоцада лъалелъул. Гьеб мехалъ кинаниги семейный вопросал жалго жиндасаго лъугӀулелха. ГӀун бачӀулеб гӀелалъе нилъеца воспитаниеги кьезе ккола. Рукъур руго гъол лъимал къуйнгӀан эбел-эменги хӀалтӀуда, вайфаялда жанир руго гъол кире балагьулел лъалареб куцалъ. Не дай богил абула гӀурусаз, къварагӀел гьечӀебщинаб порнографиябазухъ балагьулел ратугеги гъолха. Не дай бог. БалагьичӀоги рукӀинищ гъолха? ХӀасану Басарияс абулеб буго, нуца хъизан гьабичӀев чиясе китабу никахӀгицин цӀалугейила чӀужуячиялъул баб, гъосул шагьватги багъарун гъов зинаялде ккечӀого вукӀизе. Зинаялде ккечӀого вукӀизе. Жакъа бусун телефонги кьун, эбел-эмен хӀалтӀуаса рачӀизегӀан, балугълъиялде гӀагарал яги балугълъарал лъимал рукъу тараб заманиялъ букӀараб жо гьабиларищ гъосха? Гьабилия, гьабилариле? Гьабулеблъидалха. Нилъер къварагӀун буго семья цӀунизе, амма цӀунизе кканани жиб-жиб жоялъул авалалдасан байбихьизе ккола. Авалалдасан семья биххичӀого букӀизе кканани, нилъ тӀоцебесеб эргалда Аллагьасде руссизе ккола. КӀиабилеб эргаялда гӀадатал тезе ккола. Банкетный залалги нилъер ругебгӀан заманиялъ къуйдаса къуйде кьаралъулел, гӀадаталги риццалъулел ругегӀан заманиялъ нилъеда ил семьяби риххи чӀезаризе кӀоларо. КӀоларо. Гьелъ нилъ рачула хӀарамаб буцӀи тӀалаб гьабиялъеги.